On top im first 100 days for office, Edo State Governor Senator Monday Okpebholo don achieve plenty work as about 14 road projects don near to finish for the three senatorial districts. The governor talk say im dey in a hurry to develop the state. On February 18, 2025, the governor visit some of the road projects for Edo South wey dey Temboga, Ute, Ekiuwa, Orion, Uzuaola and Igwe-Ohiame roads. Una go remember say Governor Okpebholo promise the people say if dem elect am, im go fix roads to make movement for people, goods and services easy. Now im dey keep these promises by fixing many roads wey dey bad for years. The governor also carry waka go check drainage projects like the one wey dey for Ewa Road wey dem dey do to help stop the erosion problem for the area. The governor visit roads like the 4.5 kilometer stretch from Temboga wey link to Lucky Way and the Ogheghe Obage Nevosa Road. E also go check Upper Ekewan Road and Catholic Charismatic Renewal Road for Igbiyoko wey be dey abandoned before. People wey dey stay for these areas come praise Governor Okpebholo, say im don fulfill im promise and say the work wey the governor dey do don begin change the face of the state and make everywhere better. Dem come show full support for im work and say dem go continue to back am. Then now, for the past 20 years, motor have not plied this road. Okay. And we have had series of government coming in. They are doing nothing. Look at houses falling inside. But Akpakomiza promised us when he was campaigning that 100 days in office, he's going to do something here. And surprisingly, the day of swearing in, they called me that I should come to site that caterpillar is already here trying to work on this. I said it's a lie. I got there, surprisingly, I saw caterpillars. They started work. As you can see now, motor is plying the way, plying the road now because of what the Excellency promised us. And he really, as he promised us, he redeemed it. So Akpakomiza is working for Edo State. Kudos to Akpakomiza. Long live Edo State. Yes, we never follow this place. When Akpakomiza come, we start to dey follow am. Na God na go bless am for us. E sure e come from Ute, na Ute Koko, na Akpakomiza come. It's a good performance. We are happy to see this. But he have to try more, and God will bless him for this he's doing. But he shouldn't forget to look after we the pensioner, we the pensioner, the retire, because we have retired for almost 10 years now, more than 10 years. But we are getting salary, but we are not getting the gratuity. So please, you should try to look after us. The man dey try well well, because many place, many place now wey dey for Edo State wey dem no do, Okpebholo don dey do am now. Even this road now wey dem don forget for many years, Okpebholo don still do am. We thank am well well. May God bless am in Jesus' name. Amen. Agbome. Na governor wey sabi, wey remember is our Oriozola community. Na better man. Yes o, God go bless am, go bless am, go bless am. God go bless am. Okay. God go bless am sef. Never see miracle like this. God go bless am for the governor. He go come again. God go bless am. This one we no even dream say governor go come do here. We thank am for everything. Na him we need. Governor wey sabi, na him we need. Since then we no get road, na him come make us get road now. He do well for our body. Na God go bless am. Na him we need. Governor wey sabi, na him we need. Another governor na counterfeit. Na counterfeit. Another governor na counterfeit. Oriozola, we yare. Brother, at least our road, as you can see, the road is, in fact, we are working. Understand? We are so happy for him, and we support him. We support him with full motion. God will keep him alive. He will finish his tenure. How you see the work? Very nice. Okay. Very necessary. Make e no be let us pass. Okay. Well done, sir. Wallahi, I like am o. Hey, thank you. Well done, sir. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Ekata Ojesoli, TMC TV News.